Halo sanak, jadi kali ko ambo ditantang samo wakil ketua Baruak TV untuak makan mi padeh. Penasaran kan mi padehnyo apo? Langsuang ajo, di banyo. Jadi ambo ditantang untuak makan ko, mi padeh ampek cup. Tapi ado lo syaratnyo. Ado lo syaratnyo kironyo makan mi padeh ko. Nah, jadi mi padeh ko dibaliannyo samo wakil ketua, tapi kalau ndak abih dek awak, disuruahnyo mangganti pitihnyo. Ah, gitu lah. Tapi kalau abih dek awak, ado jaminan untuak awak beko, diagiahnyo beko, kok Surya sabungkuih beko kan, kok Sampurna, untuak ko diagiahnyo beko. Ah, itu lah. Jadi dikawanan jo minum samo minuman kini namo ndak jaleh ko iklannyo, ndak konsisten iklannyo doh. Ah, iko diminumnyo, ndak buliah langsuang minum doh. Abihan ko lo, manciloteh lo sabanta lo kan, baru buliah minum. Ah, jadi langsuang se baa nyo. Mari buka kan. Oh, memang buka gini. Oh, ado guntiang lai. Awak ditantang ko pantang bana dek awak ko. Padahal sabananyo awak ndak terlalu suko bana padeh tu, tapi awak suko adrenalin tu. Iya, iya. Baa di sanak tu. Malah dicubo je kan. Beko kalau abih dek ko, tantang baliak wakil ketua ko. Sah tantang baliak beko ko. Apo tadi? Ambo pernah makan ko sakali dulu ciek cubo, iyo memang iyo padeh. Tapi kalau ampek ko, doaan se lah, talok. Tapi untuak penonton setia Baruak TV, wah, yang ndak suko padeh, jan cubo-cubo. Sakik paruik tu. Ah, ka rumah sakik pai ni kan. Nah, tak suko kan. Sakik paruik ko ka rumah sakik ko. Amak apak jo nan kusuah ko kan. Nah, cari aman sajo. Ndak untuak ditiru makan model ko. Urang sarakah makan model ko. Langsuang ajo kito takis kan. Siram jo ayam ni. Nah, sudah tu, awak tunggu sekitar 3 minik. Nah, awak tutuik dulu deh. Wakil ketua, tonton video ko deh. Ah, jadi sekedar info sanak, sambil manunggu mi ko masak, weh. Alun 3 minik lai kan. Ah, jadi rencana malam minggu bisuak, insya Allah, wah, kalau ndak ado kendala kan, akan tayang video baru dari Baruak TV yang berjudul Tiga Saudara, ya, Tiga Saudara. Tapi dalam video ko kami mambueknyo pakai part 1, part 2 tu, tapi ndak tahu sampai part bara jo doh. Ah, yang insya Allah rilisnyo bisuak ko malam minggu. Ah, doakan sajo sanak deh. Oke. Tapi ko bantuaknyo lah sudah mi awak sanak. Langsuang se takis bae sanak. Ah. Baa sanak tu. Oh, ni. Sudah ka sanak, ah. Ko, ah. Bayo padeh ko. Awak katapian lah dulu deh. Baru lemak je. Ah, caliak sanak ko. Deh, angek je ko sanak. Barasok-rasok je lah. Indak dingin sanak caliaknyo ko. Lah, langsuang se takis bae sanak. Bismillahirrahmanirrahim. Ndeh, iyo padeh sanak. Tapi kini alun taraso bana doh. Harus capek-capek, sanak. Kalau lamo-lamo, habihan gua. Padeh bana gua. Boleh. Ciek baru sanak gua. Alun abih tu lai. Ndeh. Ayo, padeh sanak. Padeh. Ondeh, serak kuah sanak. Ko ambo ulang dek ah, yang ndak suko padeh, yang cubo-cubo makan padeh banyak-banyak nak. Ondeh. Alun kuah sanak lai ko. Ciek baru sanak ah, lah tabik paluah aja. Alun abih kuahnyo. Kuahnyo harus abih lo cieknyo ko. Ondeh. Ko tabanyak nah kuah dak sanak. Iyo, padeh sanak. Ndeh, tigo ni kawak agak sanak. Ndeh. Indak buliah lah minum doh. Kalau minum mak kini lah mangganti ya rupo kan. Ndeh. Nah, iyo padeh sanak nah. Ciek lah ampun nak ya. Ado jo kuahnyo lah. Ado jo kuahnyo lah. Ondeh. Dak ko yo padeh bana sanak yo nah. Doa se lah ambo salamaik makan yang tigo-tigo ko. Ciek sudah ambo doa. Lah ciek baru ah. Iyo kan. Botol lah. Ondeh. Yang kedua, bismillahirrahmanirrahim. Iko asa tahu sanak, wah, hari kini lah jam 3 sanak kan. Sengajo ambo nak makan dari pagi tadi ko. Bia abih dek awak mi ampek buah kan. Sengajo balitak-litak paruik ko. Kalau makan dari siang tadi ko, ndak tamakan lagi mi ko. Aduh. Aduh. Ayo padeh sanak yo nah. Amuah gilo makan mi ko. Tapi salimuak nyo. Ah, wakil ketua asli rusak. Tahu bana awak nak sukong ka padeh ko sanak kan. Disuruahnyo makan ampek. Ai, ko lah paniang ah, nina awaknyo. Ayo, padeh sanak nah. Sakarang jaguang paluah nyo. Ayo, padeh sanak nah. Pop mie, kuah dower, pedas dower, rasa ayam pedas. Kok mie goreng iyolah, kok mie kuah capek kanyang awak sanak. Malam mak medoknyo ko. Ko lah bisuak pagi sanak kan. Yo, sakik paruik bisuak ko. Yo, tapi baa leh. Awak urangnyo baitu kan. Pantang bana ditantang-tantang model ko kan. Deh, makan padeh bae batuak sanak ah. Padeh ko sanak ah, nah. Ndak buliah minum doh sanak, baa caronyo sanak. Awak ka mangganti ko, lah. Baa lah caronyo kan. Ndak abih juo suruahnyo nak mangganti. Kan ndak bara namo itu. Ndeh. Nan kaduo baru sanak, wah. Nan duo-duo lai, wah. Ndeh. Aku dikoleh saketek kuahnyo, wah. Iyo, padeh sanak, nah. Ampun, ampun, yo, padeh sanak. Yo ampun, nak, yo ampun, nak, nah. Duo, duo. Tapi usahawan, nak pantang, nah, awak usahawan. Andeh, lah sindau-sindau awak sanak ah. Yang katigo sanak. Andeh, sandak taruih sanak. Andeh. Andeh, yo nah, ampun lah. Yang katigo sanak, andeh. Duo lai ka awak agak sanak ah. Andeh. Asli padeh sanak yo nah. Ampun lah. Andeh. Tabik salimo, sagarang-garang jaguang paluah ajo. Langsuang sanak. Lamo-lamo nah ko, nak talok dak doh. Pakai sendok baru lah sanak, lah bengkok-bengkok sendok sanak ah. Andeh. Andeh. Baa ko banyak rasonyo, nak. Antah ko dek kambang tu talatak, nak. Panuah rasonyo. Andeh. Langsuang siok takis, nak. Iyo, ko agak lamo saketek videonyo, nak. Masalahnyo bansua-ansua awak maabihnyo kan. Andeh. Andeh, tabik salimo sanak yo nah. Ko ulang sakali lo sanak ah, yang ndak talok padeh jan diulang-ulang, jan cubo-cubo ko di rumah nak. Asli. Ko ndak sakik paruik ko ah, kalau ndak pingsan yo nah. Ko urang-urang gilo, jan talok mari ko nyawa. Bodoh amat ah. Awak pantang bana dak badago. Awak candu mi sabananyo, tapi mi padeh tu sabananyo ciek talok dak makan lah. Tapi baa lai kan. Wakil ketua ko, yo, ado se karajonyo kan. Awak kalau abih mi ko ah, awak tantang badiak ciek lah. Doa si awak salamaik, sanak ko. Andeh. Yo padeh sanak yo nah. Andeh, yang katigo sudah payah abih. Andeh. Lah tatap sanak yo. Ondeh, payah nah bini katigo sanak. Yo nah. Asli rusak, yo nah. Gata-gata pulo sanak ah, yo nah. Basaba sanak sabanta deh, wak diaman sajenak sabanta, yo nah. Wak usahoan abih nan duo ko, yo nah. Untuang-untuang abih dah duo. Iko talatak di siko sanak, manggoda bana kini ko, yo nah. Goyah di mano iko ko sanak, yo nah. Ondeh. Ondeh. Paniang kapalo sanak, yo nah. Alah. Antah ka pingsan nak kini taba sanak ko. Es kiko mintak nyo sanak, yo nah. Badangkang-dangkang pulo kali sanak, yo nah. Asli kacau sanak. Alah. Langsuang iko horak makan pop mie kali sanak. Nah. Alah. Ayo, ayo es kiko jo mintak jo sanak, namuah jo sanak. Iko kok dingin ni dah, ah. Iko lah tawa lah sabananyo. Dibuka step nak. Itulah. Itulah. Nampak di wakil ketua beko kan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alun tigo abih sanak, lai sindau-sindau sanak, nah. Ondeh. Ondeh. Angek dari kapalo gata baa cito gini, wah. Ondeh. Ndak muah nyo, wah. Tapi cik lah. Beko pikia nan dapek tu kan. Nah. Kalau ka makan iko sanak, ciek cukuik. Kalau bisa pakai nasi. Tahu sanak urang Minang, ya kan. Kalau lah makan, alun makan nasi, lai, alun makan namonyo lai, kan. Nah. Pakai nasi bia ndak tambah padeh. Bakurangnyo padeh saketek kan. Alah ko ampek kuah tu deh kan. Ndak buliah tu minum tu. Andai alah, asli kejam wakil ketua. Tingga kuah se sanak. Tingga kuah se. Ndeh, kuah apo kali ya? Makan lu mie, kuah lu kena agak dak. Mantap ya. Ampun, Mak, nah. Kalau asali sanak tahu, ah, di lua paneh langkang di wana. Angek dalam gini, kamar gini, wah, wah, di kamar gini, wah, sanak. Alah. Masuak awang itu ka dalam tadi, makan padeh indak buliah minum tu kan. Alah. Tabayang sanak kan, makan padeh, wah. Nasi angek, makan padeh. Makannyo di pondok tangah sawah kan. Ah, model iko lah rasonyo kiro-kiro sanak. Diambuih angin, angin-angin alam ko lain-lain tu sero sanak. Aia minum angek, nasi angek, makan padeh. Lado padeh lo kan. Ah. Bawa di sanak tu. Tingga kuah di sanak, ah. Abih sanak. Nan kaampek lai. Lamo buka baju tu. Angek di sanak yo nah, ampun nak. Sorry sanak ah, susu agak goyak-goyak saketek ah. Kurang jogging tu, bah, indak lo. Siap makan lalu kan. Paruik buncik lo. Baa kok tambah panuah ko rasonyo ko sanak. Baa kok tambah panuah ko rasonyo kaampek ko sanak. Tadi ado parasaan nak mulai ko nah panuah ko. Ondeh. Deh, baa caritonyo ko sanak. Sudah makan iko, tunggu lo saminik baru buliah minum, ndeh, alah. Antah sanak. Ndeh, sindawok sanak. Eh, sorry sanak, ndak sopan nak, mah. Yo, baa lai kan. Ah, mari kita takis sanak. Payah abihnyo ko sanak. Deh, tolong didoa sanak yo, tantang abih lah sanak nah. Deh. Ah, bagati sanak ko. Lai merona bibia kiro-kiro sanak. Lai nampak sanak tu. Ha? Lai nampak sanak tu. Kan merona bibia nak. Onde Allah. Kalau ndak abih sanak, jan salah nak sanak. Salahnyo urang nan buek ko sanak. Manga padeh-padeh dibueknyo kan. Jadi harus suko padeh dibueknyo padeh. Ha, kan ndak bara semua. Onde. Tambah banyak mi ko rasonyo nak, bah, caronyo sanak deh, ya Allah. Payah malulua sanak, nak. Ndak abih awak tu. Harus semangat, semangat. Semangat, semangat. Ciek lai nyo, wah. Indak abih ciek ko mangganti ko, ha. Bagi sanak tu. Ha, di selo lah duduak ko lah. Kipiah angin ndak ado doh sanak, ah, baca doh sanak. Santai sanak deh. Deh, kohor sanak. Deh. Ah, yo gilo sanak yo nah. Payah mabincik ko sanak. Nyo ndak lamo sanak. Asal di abih tu kan. Yang penting abih. Onde. Dan so istik-istik sanak. Asal sanak tahu ko, mabiah nan ciek ko. Bakateh daguak baru bangko kalulua, talulua mi ko sanak ko. Itulah saking payah malulua mi nan ciek ko sanak. Raso ka kalua dari paruik ko liak sanak. Tapi jan ngiler lo sanak, cilok makan padeh kan, nah. Bantuak se model ko nyo ko, nah, cubolah. Tapi jan cubo lo. Saran nak ti lah, jan cubo lo. Ampun jo nah. Ondeh. Saparuah lai sanak, sanak. Kadang, abih lah. Tapi doa se lah deh. Doa se lah, abih doa. Ondeh. Deh. Jendela lah bukak ko sanak. Tapi ndak ado angin abih ka dalam doh. Ondeh, ari paneh langkang doh. Mancuci sanak kini sanak nak. Beko sari sabalum jam 6 ko lah kariang sanak. Mantulah saking angeknyo sanak. Saketek lai sanak, saketek lai. Ondeh. Ondeh. Angek daguak sanak nah. Ah. Saketek lai sanak, saba sanak. Saba, saba. Ah, nampak sanak, wah, kusuik bantuak surang kawan padeh sanak. Ondeh. Ah. Ondeh. Saketek lai sanak. Tolong doanyo sanak ah. Jan sampai pingsan lah makan saketek tu kan. Alah, indak talok biar sanak yo nah. Ampun ah. Indak talok doh. Padahal tingga saketek sajo lah. Ondeh. Dak talok doh. Ayam mangganti bantuaknyo ko nak. Oh my God. Ondeh. Ondeh, padahal tingga saketek lai ka sanak, ayo nah. Dak talok dak doh. Ondeh. Ah, tapi dak tahu lah sanak. Jan kecewa lo sanak jo awak nak. Awak agiah lo challenge untuak wakil ketua awak bisuak kan. Deh. Ah, kue padeh sanak. Jan lupo sanak nak. Jan lupo subscribe, like, share ka kawan-kawan sanak video ko deh. Ah, asli gagal lah sanak, sorry sanak jo nah. Tapi video berikutnya awak tantang wakil ketua untuak makan mi padeh pulo kan. Tapi wakil ketua ko sanak nak, suko makan padeh ko. Ah, ni sorry sanak. Ah, suko makan padeh, tapi alun tantu jiko kan. Nyo keceknyo alun pernah nyo makan iko lai kan. Ah, jadi sekian dari video awak sanak ah. Talabiah takurang, mohon maaf sanak yo. Yo nah, dak talok di awak labiah saketek ko sanak ah, yo nah. Sorry bana sanak. Lah, sampai siko videonyo. Minum dulu.